Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile. Hola, hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos una vez más a su canal Damaris con Estilo. Mi nombre es Damaris y les doy la cordial bienvenida a todos. Amigos, esta ocasión les traigo la decoración de mi chimenea. Miren qué bella me ha quedado, así se ve por aquí. Miren, les voy a estar mostrando el paso a paso para que ustedes en su casita también se inspiren, tomen ideas, si es que están buscando ideas para decorar su hogar. Bueno, pues yo les traigo la decoración de mi chimenea. No olviden suscribirse a las personitas que están pasando por aquí, regalarme un dedito arriba, comentarme qué les parece la decoración de mi chimenea y de mi arbolito, que también ya les traje un video también de esta decoración. Para los que no lo han visto, les voy a dejar también en la cajita de descripción el enlace del video de la decoración de mi árbol de Navidad. Bueno, así que vamos a comenzar. Voy a colocar este tapetito aquí, este camino de mesa que compré en HomeGoods. Me encanta utilizar este tipo de tapetitos, así como de peluche en Navidad, porque le da como un efecto de nieve a las repisas o a las mesitas, hasta el piso, si donde tú lo quieras poner. La verdad luce muy muy bonito. Y voy a estar colocando esta guirnalda que yo ya tenía de hace como 4 años más o menos, y la compré en Costco y me ha salido muy muy buena. La verdad me encanta, la utilizo siempre cada año. Y este año no va a ser la excepción, y voy a estar utilizando también esta otra guirnalda también como con efecto de nieve, que le va a dar más volumen a la de cristal. Voy a estar utilizando esta abajo y voy a estar colocando la de cristal arriba para darle un poquito más de volumen a esta guirnalda. La vamos a estar complementando ahí, la vamos a estarlas uniendo, abriendo los alambritos y pues que se vea así bien bien colocadita, bien bonita. También miren esta belleza de guirnalda, vamos a también complementarla. Es de color dorada, como pueden ver, es de hojitas, está bien bien bonita. La compré en HomeGoods y la verdad que me encantó cuando la vi. Luego dije, no, me va a quedar perfecta en mi chimenea. Y me hubiera gustado agarrar otra, pero nada más encontré una, así que con esta me las estoy arreglando aquí. Y miren qué bella, la verdad que luce súper bonito. Miren esos cristalitos con estas hojitas doradas. Ay, no, siento que le da un efecto así glam y a la vez bien bonito. Y también voy a estar colocando estos arbolitos que ustedes ven ahí en las orillas, de color blanco con dorados, tan altitos. Y estos otros dos dorados que le van a dar como un contraste bonito al de los lados. Voy a estar utilizando esta bandejita que le va a dar un poco de altura al venadito que voy a poner. Miren qué hermoso mis venados. Estos los compré en Hobby Lobby el año pasado. Este año no he visto que los hayan traído. Espero que los traigan más adelante. Es verdad que son muy muy bonitos. Miren este otro que es el que es como paradito. Y me encanta todo ese glitter que tiene en el lomo. Se me hace así bien bien glamuroso. Ahora voy a estar enseñándoles, miren mis arbolitos que tengo aquí, son arbolitos de lápiz, así les llaman. Los compré en Walmart, la verdad que estoy encantada con ellos. Uno es de 6 feet de alto y el otro de 7, la verdad que están hermosos, traen sus lucecitas, miren ya prendidos, qué bellos lucen. Vamos a estarle abriendo las ramitas, me encantaron para esta esquinita, no ya va que ponerle, pero estos se quedaron perfectos aquí y la verdad que lucen hermosos. Ahora en el piso voy a estar colocando esta cobijita que tengo también de peluchito para darle efecto de nieve. Vamos, aquí me quedó perfecta también esta cobijita aquí, así luce como que el piso está nevado. Y también voy a estar colocando un Santa Claus y ahorita dos linternas que ustedes van a estar viendo aquí. Miren qué hermosas, son bien altas, tienen ese color como plateado y arriba dorado. Y voy a estar colocando aquí unos búhos. Adentro coloqué unas ramitas que yo tengo del año pasado que también tienen lucecitas. Los coloqué, son dos arbolitos para que luzca así más bonito. También coloqué esta guirnalda de luces que ustedes ven que titirité ahí. Ay, no, me encantaron, la verdad se ven súper súper bonitos estos arbolitos, esta guirnalda y esos búhos ahí.
Y así es como nos quedó estas linternas aquí bien hermosas. Me encantaron. Espero que a ustedes les guste también. Y así es como vamos a estar dejando esta decoración de la chimenea. Espero que les guste a ustedes, que tomen ideas en su hogar, que les inspire. Y pues bueno, vamos a dejarles con el tour. Nos vemos pronto. Dios me los bendiga a todos. Y no olviden seguirme allá en mis redes sociales como Damaris con Estilo en Instagram. Así me van a encontrar. Nos vemos pronto.